Da ni blwyddyn yma wedi rhyddhau ein ail albwm, tua'r ora pan ti'n canu, a mewn cyd-weithiad efo Loop, da ni wedi creu ffilm fer i fynd efo'r albwm hefyd. Yn y broses sgwennu, da ni'n cymryd mwy o approach internally, fatha sbio fewn i bywyd ni a... Oedd yr albwm cyntaf mor amhersonol mewn ffordd, o'n i'n licio sgwennu am pethau eraill a digwyddiadau eraill, ond fatha efo'r ail albwm, oedd o fwy i wneud efo profiadau fi, profiadau ffrindiau fi. Da ni yn creu music pop. A dwi'n meddwl, un gwahaniaeth rhwng yr albwm cyntaf a'r ail albwm ydy, da ni wedi derbyn bod ni'n creu music pop. Do. Os oedden ni arfer bod fatha, na, da ni'n neud music indie, cool for pop, da ni'n really cool. Na, da ni'n neud music pop. Pop o cool, oes yn byd wrong with pop. So ia, ni'n benderfynu rhyddhau'r albwm mewn 2 rhan, rhan 1 a rhan 2 fel 2 EP, a wedyn oedd eventually dat i gilydd jyst neud un albwm mawr. Ac oedden ni'n teimlo mor gry am bob can, oedden ni eisiau bob can gael ei moment, do'n stagrio fo so bod bob un yn cael ei gyfle 15 minutes. Mae'r ffilm fer yn dilyn cymeriad o'r enw Gwilym. Mae o yn byw bywyd uffernol o un donog, a trwy ganfod cerddoriaeth ni, mewn ffordd, mae'n ffeindio ei hun, mae'n ffeindio ei bobl, mae'n ffeindio ei le. Mae o'n adeg chdi bach i, dyna sut oedd albwm iddo chdi, da, o'ch ti'n teimlo chdi bach pan o'ch ti'n sgwynnu'r caneu yma, dwi jyst ddim yn gwybod beth sy'n mynd ymlaen. Efo Covid yn y canol, dwi'n bod, o'n i'n cwestiynu lot o bethau ac o'n i ella'n teimlo bach yna'n sicr, a dwi'n meddwl bod hynny'n adlewyrchu yn y ffilm. Yr actorion yn y ffilm, Gwen Phillips a Elise Carreg, fel da ni'n galw fo. Oedden ni'n teimlo fatha fysa perthynas y ddau yn barod fel ffrindiau. Dau ffrind. O dau ddyn hefyd, yn helpu narratif y ffilm. Chos mae un them arall yn y ffilm ydy masculiniaeth a outlook ar sut mae 2 mates sy'n ddyn yn byw i bywyd ac yn cyfarwydd. Ie, yn union. Tropes penodol fatha dyle bod ffrindiau sydd yn hogia yn hygio. Mae o'n really fatha elated ac yn fatha bod nhw'n caru gilydd bron.